Tiene una herida, Colín. ¡Ay! A ver, ¿qué está grabando? Ay, perro, no. ¡Ay! ¡Casquito de perro! Shh, fuera. Mira, un palito. Shh, fuera, coño. Ay, que te estoy doliendo, mamá. A ver, túmate ahí, túmate. Ay, a tu ladito, ¿eh? Ahí, túmate. Shh. Yo te toco así. Que se cariño. El perro queda muy mal en el vídeo. Ay, espera, perrito. Ay, no se puede cerrar en algún lado. No lo pillo. Ay, ya se va. Y tienes una justa en la mano, escapa. Ay, que no le quiero dar. Shh, ay, no, pero no. Para la grabación, porque... Ya está.